yang tampak orang ya Pak, silakan Pak, kita tutup besar 3 orang untuk yang besar. Untuk gantian tingkat dan juga kalau nggak muat jangan berdiri di tunggu satu berikutnya. Mohon maaf Bapak kalau kita muat jangan berdiri ya. Terima kasih. Guys, sekarang saya ada di Heha ya. Sehat gitu kan. Itu dasarnya Pak. Saya selfie di sini.